Шатлығыңызды Шаян ТВ каналы 1 февральда эфирде. Шуңа тамашачыларыбыз сізді шақырабыз. Бик көңілді болашақ. Біздің Шаян ТВ-ның олып барушылары Шаян хан биби сізді күтеді. Ерактан келген дұз. Малайлар, немен дүпедіңіз? Панда хо-хо. Шаян ТВ-ны сағат 15:00-де ТМВ-дан қапыл 5:15 минутта ТМВ планетна қарайласыз. Біздің білән ойнағы! Шаян ТВ білән ұзған вақыт көңілді де, қызықлы да болашақ.